carte, une canette carte. Derrière, il va y avoir 4 homards, une langoustine. Géranium au goût de rose, agrémenté au centre d'un yaourt à la mélisse. La cuisine de la chef, comme vous l'avez dit, c'est une cuisine très raffinée, très féminine. Vous avez une pâte à ravioles avec la fondue suisse à l'intérieur, la fondue moitié vache confit bourgeois, moitié gruyère. La tomate green zebra et la verveine fraîche et un consommé de tomates et aspergilles dorantes pour la fraîcheur. Très dans la délicatesse, la finesse, on utilise beaucoup d'herbes sauvages et puis on joue beaucoup sur le visuel aussi.